stakeholder lokál, ita hanoin katak ida-ne'e hanesan etapa di'ak ida para atu ita bele expand, bele lori governasaun ne'e besik liu ba povu. Tanba ita haree, husi ami-nia haree katak durante ne'e ita haree, ita dala barak orientasaun ne'e ita iha Dili de'it. Dezenvolvimentu ne'e hanesan konsentradu de'it iha Dili. Ita la konsege expand ba munisípiu sira seluk atu lori servisu báziku sira besik liu ba komunidade. Maibé atu haree katak ne'e mós la'ós buat ida fasil. Tanba sá mak to'o agora ita seidauk bele implementa, ne'e tanba presiza konsidera buat balu. Em termos lei komplementár sira, em termos rekursu finanseirus, rekursu mós ba ema, inklui mós kapasidade institusionál. Wainhira bele jere tanba wainhira ita halo luan tan, tanba Amérika balu ita halo luan tan administrasaun públiku, signifika alokasaun orsamentu mós aumenta boot. Hanesan baibain ami sempre dehan ita iha fundu ne'ebé limitadu. Entaun se hal tenke suka hotu-hotu katak labele asida ita lakon iha, ita lakon de'it iha kustu administrasaun ida boot, maibé ita fó valór ba benefísiu ne'ebé kontinua ki'ik. Tanba la konsege atu responde ba problema estruturais sira ne'ebé agora povu enfrenta hela. Ezemplu, ita hanesan malnutrisaun sei iha, ita-nia ema sei moris iha kiak nia laran, dezempregu sei kontinua aas nafatin. Ema barak la iha fatin servisu, kampu servisu mós tanba menus demais. Ita la konsege investe iha ba setór produtivu sira. Ita hakarak buat sira-ne'e besik, maibé iha mekanizmu ne'ebé di'ak para bele halo. Ezemplu hanesan tinan kotuk halo ona pilotu ne'ebé iha. Agora ita presiza governu tenke ser lori fali rezultadu avaliasaun husi pilotu ne'ebé fin daudauk halo, para bele konvense katak agora ita bele ona atu implementa eleisaun iha 2028 ba desentralizasaun tanba podér lokál sira bele ona, tanba labele fahe de'it katak ema ba munisípiu, maibé munisípiu ida-ida, wainhira nia simu podér ne'e, nia mós tenke ser nia income rasik. Tanba labele hotu-hotu depende ba governu lokál, entaun ita la konsege fahe buat sira-ne'e. Entaun, se ita la konsege fahe ne'e, sei fó tan naha todan de'it mai orsamentu Estadu, ne'ebé ita depende ba fundu petrolíferu. Maibé se munisípiu sira seluk sira hanoin katak, munisípiu sira ami iha kapasidade ona. Ezemplu, ami bele sustenta 50% ka 60%, nia restante mak husi governu bele aloka 20% ka 30%, ha'u hanoin ida-ne'e sira bele jere ho di'ak. Entaun ita tenke haree konsidera depois kapasidade institusionál. Tanba ami-nia preokupasaun ne'e mak ida liuliu liga hanesan ohin mós atu liga ba be oinsá atu monitorizasaun no kontrolu ne'e. Ne'e importante liu. Tanba ami haree katak dala barak ita sentraliza de'it, mós ita la iha kapasidade atu kontrola hotu. Tanba ne'e mak kontinua ita-nia projetu barak la iha kualidade, dezenvolvimentu dala ruma paradu, ita gasta ona levantamentu kuaze ita foti 19 bilhões husi fundu petrolíferu to'o agora, maibé la iha balansu ho atinjimentu ne'ebé ita iha. Se ita loke tan, entaun tenke ser maksimiza kontrolu ne'e, tenke ser maksimiza monitorizasaun, avaliasaun, para wainhira ita lori duni servisu sira-ne'e ka, ita lori programa sira besik ba povu ne'e, bele fó duni benefisiáriu ba povu. Ita hakarak, ita hotu hakarak eleva povu nia kualidade moris. Maibé mekanizmu, prosesu buat sira-ne'e tenke ser hadi'a liuhusi transparénsia, akuntabilidade no la'ós de'it atu aumenta mákina Estadu, maibé tenke ser duni promove partisipasaun públiku ne'ebé mai husi povu lokál duni.